Ni pihakta ma batu ojahan on laho mamonai dohot manguduti pembangunan monumen Tugu Toga Gultom Sedunia. Sai songon parhot ni batu on dohot rihit dohot simin ma hasadaon ni Toga Gultom Sedunia, parorot ni Tuhan Debata, Toga Gultom Sedunia. Bagasan goar ni Debata Ama dohot Anak dohot Tondi Parbadia. Amin. Amin. Mauliate ma di amanami pandita dohot jajaranna. Di na mangiangkon batu ojahan ni tugu ni ompunta na sangap i Toga Gultom. Anggiat ma tong ojak panggabean, ojak parhorasan. Hata mauliate ma pasahat hami tu hamu amanami pandita dohot jajaranna. Sidung ma tu. Jadi, udah tuson. Songon pandohan nami nangkin, asa hadir tuson Toga Gultom. Na pertama, sian Situmorang, Hutapea, Hutabagot, Hutabagot, sahali jongjong hamu amang. Ade, mas pihak pembantu nama, terpilih waktuna, ade. Mulai kami sangat hamu. Pinompar ni Hutabagot. Sisada hata do hita amang saluhutna. Hita duluan, ate. Mewakili sahalak ma sian pomparan ni ompunta i, ate. Sekaligus arahan dari Santabi Hulahula, di loloan, di sada ni roha. Ompung Mulajadi Nabolon, parhuas hami marpangidoan tu sada ni ompungnami si Toga Gultom. Dison hami saluhutna pomparanna. Pinarsada roha. Pinapahothon monumen panurutan ni goar ni ompungnami dohot ompungnami boru Tindaon. Alani i antong, Ompung Mulajadi Nabolon, huboto hami do ho do manompa ompungnami na parjolo i. Jala hami ma saluhutna pomparanna. Di sada ni rohanami, hupeakhon hami do songon batu ojahan on. Asa sanggopan ni Tondi Parbadia ma batu on gabe hatuaon. Hatuaon ma saluhutna di pomparan ni ompungnami si Toga Gultom, anak dohot boru, ibebere. Hupeakhon hami batu ojahan on, batu parsuhi ma on, suru ma Tondi Parbadia i mamasumasu gabe batu parsuhi, siboan hatuaon ma on, siboan hasangapon di hami saluhutna pomparan ni ompungnami si Toga Gultom. Boi antong saluhutna i huulahon hami dohot denggan. Hupadomu hami ma dohot sipailhot on. Asi ma roham ale Ompung Mulajadi Nabolon, lohot ma on saluhutna pasupasu di hami saluhutna pomparan ni ompungnami si Toga Gultom, boru, anak dohot ibebere, asa na gabe ma antong pasupasu on pasahaton ni ompungnami tu hami saluhutna. Mauliate. Langsung ma. Boru nangkin ma si Toga Gultom. Anggimuna Hutapea, Hutabagot. Iya. Oh, oke. Siap-siap muna ma, pomparan ni ompung. Mauliate ma di pomparan ni hahanami, pinapahothon batu ojahan, ima di monumen ni abang ni ompunta si Toga Gultom dison. Holan hata mauliate ma pasahat hami sian pomparan on, saut ma i pangidoanmuna i, ojak panggabean, ojak parhorasan, ima saluhutna, lumobi di hamu pomparan ni hahanami si Toga Gultom. Nah, berikut. Apa? Ya, adong na pasilokasi. Tolong. Jangan terlalu rapat. Kedua, sudah meletakkan batu pemujaan, duduk di tempatnya sudah disiapkan, ya. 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 Hata marsada ma, gabe marsada horas. Taruti ma muse, mangiangkon batu ojahan ma sian amanta, Ompu Soegimpul Parsadaan, Toga Guntung Sibunya. Dohot Ketua DPW Kabupaten Samosir Parsadaan Guntung dohot rombongan, molo tung pe sahat disi hamu dua dengan Pak, jangkon batuna be ma. Di hita sudena, Dewan Pengurus Pusat Parsadaan Toga Guntung sedunia. Molo tung pe nuaeng ahu dibusuk meletakkan batu pertama sebagai ketua umum, anak do hita di sana. Ya Tuhan, ya Allah kami, kami percaya saat ini Tuhan yang memulai pembangunan monumen Toga Guntung Sedunia dan prasarananya. Kami percaya Tuhan yang sudah memulai, Tuhan juga yang melanjutkan, mengakhiri sampai nanti pada saat peresmiannya dan dinikmati seluruh pomparan Toga Guntung Sedunia. Ya, songon mewakili DPW, ya, dalam rangka teh. Jadi, kalau masih bulan on, kita pomparan Ompunta Toga Guntung. Amang, mauliate ma di hamu Ketua Umum DPP Parsadaan Toga Guntung Sedunia, rap dohot itu dulu. Lanjut kita muse tu Ketua Panitia Pembangunan Monumen Toga Guntung dan Prasarana. Ise tuson, langsung ma masuk. Jadi bersiap-siap anggi doli Toga Samosir, rap dulu harian ya, anggi doli Toga Pakpahan, anggi doli Toga Sitinjak. Oke, kamu ke siapa? Simpel saja. Sahali nai hurang masuk bahan pandohan nami. Sian anggi doli Toga Samosir rap harian ya, Toga Pakpahan, Toga Sitinjak. Rap ro ma tu lokasi, molo tung pe masuk ke batuna. Ruhut nami, ade. Kami dari panitia, ya, memohon dukungan dari dongan tubu kami sini, Toga Guntung Sedunia. Ya. Biarlah kiranya rencana kita ini hanya Tuhan Yesus yang menyertai semuanya. Amin. Dan kita sebagai panitia siap melaksanakan ini dengan dukungan semua pomparan Toga Guntung Sedunia. Ya. Amin. Amin. Tiga apa satu aja? Satu aja. Iya. Iya. Jadi kami memohon kepada Tuhan Yesus Kristus, kiranya Tuhan Yesus Kristus memberkati pomparan Toga Guntung yang memulai saat ini sebagai batu ojahan, sebagai bentuk wujud persatuan dan kesatuan Toga Guntung sedunia dan borunya. Terima kasih. Amin. Terima kasih. Sudah, Pak. Terima kasih kepada Ketua Panitia Pembangunan Monumen Toga Guntung yang sudah meletakkan batu pertama pada Toga Guntung ini, ya. Lanjut. Ya. Tu anggi doli Toga Samosir rap tu harian, anggi doli Toga Pakpahan, songon i anggi doli Toga Sitinjak, rap disi ma hamu, molo tung pe masuk batuna masalah, terus marga polisi, ade. Boleh kami ini ketua. Bang, bang. Nang isi ma, ale. Baru asli na itu, nang. Nang amang dalan yang utang gaya deh. Banda tangga hau, tangga sini dulu. Terus merah, acara. Jadi mauliate ma gabe jala horas. Hombar di gokhon tolmuna ro do hami anggi tolimuna. Ima di na naeng mamiangkon batu ojahan ni monumen Toga Gultom sedunia. Asi ma roha ni Amanta Debata tutu, asa saut ma songon nidok ni natuatua, asa martimbul sirala, mamangkuling ompuompu, mangasi ma antong Amanta Debata, mangkorasi ma sara ni ompu. Hupeakkon hami batu ojahan on, asa anggiat Amanta ojahan ma parsaulian, ojahan ma panggabean di hamuna saluhutna, pinompar ni hahanami Toga Gultom. Dapot supaya namang supaya lohot naik, ade. Udah tu zona sebersihan, sian Ketua Umum DPP Persada. Hah? Menghemat waktu, Ketua DPP Persada sekaligus dohot DPP di Kabupaten. Sada ma rohamu, ate. Pertama. Lanjut, Pak. Mauliate ma di anggi doli Toga Samosir, Toga Pakpahan dohot Toga Sitinjak. Ima mangampu batu ojahan sian monumen tugu ni ompunta Toga Gultom. Anggiat ma saut songon pangidoanmuna i, na gabe ujang panggabean, ujang parhorasan, khususna tu pomparan ni Toga Gultom. Mulai hami sangap tu DPP Persada dohot kabupaten on. Sada ma rohamu. Mauliate ma di amanami protokol. Mauliate di Tuhanta di arian on. Hami sian atas nama Parsadaan Raja Sonang sedunia. Kebetulan ketua umum berhalangan, hadir hami di son atas nama DPD. Dison, ate natuatua na huboto hami, leleng adong pinaimana atau adong na nialuna. Emma tutu. Di bulan na denggan, di ari na denggan, di partangkok ni mata ni ari on. Saut ma tutu angka rencananta i, tarlumobi ma di hita Toga Gultom. Di na naeng mamungka batu ojahan ima Toga Gultom, hami marpangidoan tu Amanta Debata hita saluhutna, anggiat ma tutu tu joloan ni ari on gabe tugu na mangolu ma on di hita pomparan ni ompunta Toga Gultom. Gabe jolma na boi ma hita mangurupi angka donganta saluhutna. Dison dohonon nami ma hata ni natuatua, asa pinantikhon hujur ma inna tu topi ni tapian, tu dia mangalangka pomparan ni ompunta Toga Gultom saluhutna, tongtong ma dapotan parsaulian. Lomak silinjuang ma inna lomak so binaboan. Horas ma tongtong pomparan ni ompunta Toga Gultom na tinggal di bona pasogit. Tongtong ma horas na di pangarantoan. Hupeakkon hami annon batu ojahan on sipadohot na on. Dohonon nami songon hata ni natuatua, sahat solu ma sahat tu bonteanna. Nunga sahat batu ojahan ni pomparan ni ompunta Toga Gultom di partangkok ni mata ni ari on, tangkok ma na denggan, dapotan parsaulian ma tong tu joloan on dohot parhorasan. Hututup songon asa bersedia tulang nami Sitindaon dohot simatua nami Sitindaon, hulahula nami. Tulang Sitindaon. Siap-siap. Hupajongjong rumah doa, ima tumpakku siluanku tu Tuhan i, mandok mauliate. Ima tumpak tu siluak.